akorakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wa bi dzikri awliyaihi wa anbiyaihi tatanazzalur rahmat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada kamalillah wa kama yaliqu bi kamalihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi atmim lana bi khair, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khairal hadyi hadyu sayyidina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umur muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Siyadatal muhtaramin, ulama'anal a'izza, wa asatidanal kurama, wa nakhussu bi dzikri sadatinal alawiyyin, para habaib. Atalallahu umrahum fi sihatin wa afiyah, wa mata'anallahu bituli hayatihim. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâna para kiyaè, tokoh masyarakat, langkong-langkong sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Ra'yatul Husnan, tedhâ' toron almarhum almaghfur lahu al-arif billah Ki Husnan, langkong-langkong dâ' ka keluarga dari almarhum Kiai Haji Saiful Haq. Kita doakan mudah-mudahan seluruh keluarga besar Pondok Pesantren Ra'yatul Husnan diparingi panjang umur, sehat walafiat. Sadhâjâ aparatur pemerintah yang hadir malam ini, langkong-langkong kepala desa beserta perangkatnya, bân sadhâjâ para kiyaè, tokoh agama, tokoh masyarakat, langkong-langkong para habaib, bân sadhâjâ para alumni Pondok Beringin, para alumni santrè-santrèna Kè Husnan, santrè-santrèna Kè Saiful Haq, ajunan sè rabu dâri pan-bârâmpan dhisa, dâri man-ka'emman dhisa sè hadir ka ka'dinto karna cinta dâ' ka ulama. Kaulâ nyo'on ka Allah, moghâ-moghâ ajunan èparèngè lanjhâng omor, èparèngè barokah kowat, bârâs salamet dhunnya akhèrat, lancar rejekkèna, ghâmpang rejekkèna, mora rejekkèna, pona otangnga. Masa' ta' amin, Pak? Moghâ-moghâ tekka hajat dhunnya akhèratta. Moghâ-moghâ sadhâjâ ajunan èparèngè husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Asokkor langkong dhimèn para tarètan dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem samangkèn kaulâ bân ajunan sami-sami bisa tabarruk, alap barokah neng acara sè bhâghus, aghi-lèngghi apolong sareng para alim ulama, para habaib, para kiyaè, mènangka kaangghuy memperingati Dzikra Al-Haul almarhum almaghfur lahu Kiai Haji Saiful Haq Husnan sè kapèng 17 ka'dinto, jhughân niyat ngakholèn almarhumah Nyai Raudhah sè kapèng empa'. Harapannya kaulâ bân ajunan sè hadir ka ka'dinto, du'a yang kita baca, Al-Fatihah yang kita baca, surat Yasin yang kita baca, tahlil yang kita baca, moghâ-moghâ ghânjhârânèpon èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ghânjhârânèpon èparèngaghi, èhadiyahaghi, ècabissaghi dâ' ka almarhum bân almarhumah. Amin. Saèngghâ neng alam barzah beliau berdua èparèngè kajembhârân è makbarah, èparèngè katèra'an è makbarah, èangka' dârâjhâddhâ, èsapora sadhâjâ dhusana. Moghâ-moghâ èkatarèma sadhâjâ amal ibadana, bân moghâ-moghâ na' potona sè bâdâ neng ka'dinto sè bisa, bân moghâ-moghâ bisa nerrossaghi parjuwanganna abah bân ummina. Amin. Allahumma amin. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, è dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu ka'dinto. Dhâddhi, para tarètan, para hadirin, kaulâ ajunan neng è dhunnya ka'dinto bisa bâdâ tatengnger, bisa andi' tatengnger, bân bisa andi' rep-arep. Tantona è bâkto sèttong ana' sareng rèng seppo, rèng seppo sè bhâghus, rèng seppo sè ongghu-ongghu bertanggung jawab, adidik, mentarbiyah, menggembleng pottrana. Nèka bisa jadi pottrana madhâddhiyâghi abana nèka idola, para tarètan. Bhângghâ ka rèng seppona, senneng ka rèng seppona, karna rèng seppona pajhât penuh rasa tanggung jawab adidik ana', para tarètan. Para hadirin, para hadirat sekalian. È bâkto apolong neng è dhunnya, sorang ana' ka'dinto èngghi pon mella' neng è dhunnya, sè èabâs, sè paddhâng partama ghi' rèng seppo, èngghi napa bhunten? Rèng seppona, para tarètan, tanggung jawab. Ana'en èrabât ongghu, laèr, binèna laèr èbhârengngin. Ana'en laèr èadânin. Sanèka ghi? Marè ngadânin pottrana sampèyan, Pak? Marè ghi. Otomatis para tarètan, ana' nèka mella' sè paddhâng partama rèng seppo. Rèng seppo sè bhâghus, para tarètan, nèka tantona aparèng pelajaran berharga kaangghuy ana'. Jhâ' sampè' ngajhârin sè bâ'-jhubâ', para tarètan. Karna nèka bhâkal dhâddhiyâ rekaman kaangghuy pottra nèka. Dhâddhi kaulâ enga', para tarètan, nèka sala sèttong carèta ghi. Bâkto kaulâ bâdâ neng è Mekka lambâ', para tarètan, para hadirin. Ghuru bhâdhân kaulâ, Abuya Said Ahmad ka'dinto membongkar catatan-catatan pentingnya Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Abuya Said Muhammad ka'dinto hidupnya tertata, para tarètan. Jâgâ sarèn, molaè dâri tahajjud, sobbhu, duha, Saghulina nèka ètolès sareng beliau ka'dinto. Bahkan sampai berkeluarga, bahkan sampai ngaghungè pottra ètolès ka'dinto. Nèka èbâca bâkto ghânèka. Riwayat nèka. Nèka kan inda dzikri sholihin. Riwayat nèka. Kaulâ enga' bâkto ghânèka, para tarètan, Abuya Said Muhammad ka'dinto aghuru ka abâ'na dhibi'. Said Alawi bin Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki, para tarètan. Dhâddhi, molaè saghulina ana' nèka sè molang abâ'na. Bânnè èpassra'aghi ka kè langghârân, bânnè, para tarètan. Ètanganè dhibi' nèka pottra nèka. Sampè' dhing pon rajâ, ana' nèka mengidolakan abâ'na dhibi'. Masya Allah. Sakèng dhâri padhângnga orèng seppo adidik bân ajâgâ ana'. Sanapa kètab sè èyatammaghi sareng abâ'na dhibi'? Dhâddhi abâ'na bânnè ghun coma molang neng è Masjidil Haram, tapè mon neng compo' ana'na sè èbulâng, para tarètan. Ana'na sè ètegghenin. Ana'na sè èajhârin dhâri Al-Qur'anna, tètebbhâ, hadissa, sadhâjâ dikawal sareng abâ'na nèka. Nèka mon na'-ana'na ulama, para tarètan. Mon na'-ana'na tanè kan èajhârin dâ' remma cara ngano bhâko kan sanèka, para tarètan. Dâ' remma carana ano awal-juwal kan sanèka, para tarètan. Pokon bâdâ pengawalan dhâri orèng seppo nèka. Sehingga para tarètan, hubungan ana' bi' rèng seppo ka'dinto, èngghi ana' bi' rèng seppo, èngghi ghuru bân morèd. Sallallahu ala Muhammad. Sakèng dhâri semma'an nèka beliau nèka para tarètan, setiap kehidupannya ka'dinto ècatet, ètolès. Bâkto ghânèka singkat, ghi, singkat, beliau sudah punya istri, punya anak, tapè atas dorongan para alim ulama bâkto ghânèka, terutama Syekh Hasan Al-Masyad, soro nerrossaghi belajar neng è Mesir. Ta' ollè aromasa puas nyarè èlmo, terrossaghi. Sareng rajina noro' ka Mesir, para tarètan. Boh, bâkto neng è Mesir ta' toman lopot nolès sorat ka abâ'na, para tarètan. Masya Allah. Nèka tercatat rapi, dibaca. Di depannya kita dibaca. Sopajâ abâ' nèka èajhârin dâ' remma sakèran dhâddhi bapa' sè bhendher dâ' remma. Sanèka para tarètan. Sakèran bapa' rè ghu-ongghu bâdâ neng è atèna ana'. Karena di hadapan kita hari ini bânnya' na'-kana' alabân ka bapa'. Bâdâ sobung? Amma orèngnga? Roko' mènta joinan, sanèka karo, Pak. Pak, join roko'an, Pak. Èwa. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Torkop ra, Bas. Terima kancana, Pak. Lah, kaulâ yang terharu, para tarètan, yang terharu nèka, ghi. Acarèta, abdhina neng è Mesir, sanèka, sanèka. Rajidhân kaulâ samangkèn bubut ollè 4 bulân, ollè 5 bulân. Ècarèta'aghi sadhâjâ ka'dinto. Ka abâ'na ka Sayyid Alawi. Masya Allah. Ècarèta'aghi sadhâjâ para tarètan sampè' bâkto omor 9 bulân, ka'dinto pon para' ollè 9 bulân, lastarè ka'dinto lahèr. Pas marè lahèr para tarètan, pas nyama ka'dinto, lah, nèka lho, nèka lho. Pas nyama ka'dinto para tarètan, è dhâlem atèna beliau Sayyid Muhammad nèka terro èberri'na nyama ana' nèka Alawi para tarètan. Karna abâ'na nyamana Alawi. Tapè karna rajina sè nyo'on, akhèrra nyama ana'na èobâ dhâddhi Abdul Wahhab. Anapa? Karna aba dhâri rajina nèka nyamana Abdul Wahhab para tarètan. Pas mator, "Bâ, abdhina saongghuna cè' terrona ana' partama dhân kaulâ èparèngè nyama akadhi nyamana ajunan." Masya Allah. Tapè karna raji sè nyo'on, Terro pertama nyama ana'na, nyama abana, maka bi' kaulâ èparèngè nyama Abdul Wahhab. Ana' ka'dinto tombu sanèka-sanèka, ghighina pon nyolbi', sampè' sanèka para tarètan. Coba, kedekatan seorang anak bersama orang tuanya. Sampè' ècarèta'aghi, bi' nyolbi'in ghighi nèka para tarètan, èjellassaghi. Embiyan kadhi ponapa lambâ' ka bapa'na, Pak? "Pak, kompoyya embiyan lahèr, pon. Ghi' buru arembi' binè kaulâ." Masa' sanèka para tarètan? Sallallahu ala Muhammad. Subhanallah. Nèka seorang anak mengidolakan orang tua. Sehingga nèka sè kodhu èsarè èlmona para tarètan. Karena kalau seorang anak nèndhâ orèng towa, ta' kèra tersesat. Napa ca'èpon syair, "Wa man yusyabih abahu fama zalam." Ana' mon kor nèndhâ bapa'na, bapa'na kor bhâghus, ghi. Bhâghus. Sènga'. Bânnè molongan anu karowa. Ngalan sandal neng è masjid, bânnè para tarètan. Poko'en sè nèndhâ ongghu ka bapa'na, ta' kèra tersesat. Iyâ, saghulina pon mapan tèro, mon ta' mapan jhâ' tèro, kan sanèka para tarètan. Nèka dâ' remma sakèrana nèndhâ, ana' nèndhâ ka bapa', otomatis kan nèka dhâri bapa'na dâ' remma sakèrana ngajhârin ana' sakèrana teppa'. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana can kaulâ ghellâ' dhâri awal para tarètan, bagaimana kita bisa mempersiapkan diri menjadi bapak-bapak yang super untuk mendidik anak-anak kita. Sopajâ ana'-ana' ka'dinto para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, bânnè coma padâ bi' bapa'na, tapè al-fara' fauqal usul, dâ' remma. Ana'na lebbi pènter dhâri bapa'. Ana'na lebbi alèm dhâri bapa'. Ana'na lebbi sukses dhâri bapa'na. Tadâ' carètana, mon bapa' ngabâsè ana'na sukses, bapa' bân iri, bapa'na iri sobung, sobung. Bapa'na ta' apal Qur'an, ana'na apal Qur'an, bapa' senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Masa' pas pegghel, "Cong, ma' bisa apal Qur'an, mon, Cong? Cong, kothaghi bi' ko'." Ta' kèra. Pastè senneng. Dhâddhi, walaupun èlmona ana'na, nèka can ca'èpon ulama ahli Mekkah para tarètan, Abuya Said Muhammad bin Alwi Maliki, al-fara' fauqal usul, lebbi alèm dhâri Said Alawi. Nèka termasuk èkabhunga para tarètan, èkabhângghâ. Saka'dinto jhughân Abuya Said Ahmad, ghuru bhâdhân kaulâ para tarètan, bâkto hafal Qur'an, ca'èpon carèta nèka. Abana Said Muhammad nèka ngonjhâng orèng sè nya'-bânnya'an, ma'lè adu'aaghi ka pottrana sè hafal Qur'an. Nèka, non. Bagaimana tanggung jawab kaulâ bân ajunan sebagai orang tua, terutama ka ana'. Ana' nèka malè ta' tersesat, kan sanèka para tarètan. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi, Al-Qur'an pon adhâbuwâghi, "Alladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Dhâddhi, samangkèn nèka, kalau kita merasa abana kaulâ bân panjhennengngan nèka min ahlil ilmi, ahlil khair, ahlil istiqomah, ahlil ibadah, ahli tahajjud. Mon bâ'-abâ'na pas ompamana ta' bisa nèndhâ samporna 100% akadhi bângaseppo, palèng tidak iman Islam sè ètoro'. Noro' iman Islamma rèng seppo. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi samangkèn para tarètan, kaulâ aromasa, kaulâ husnudzon. Insyaallah almarhum Kè Saiful Haq nèka bhunga pon neng alam barzah. Amin. Ngabâsè ta-pottrana ghellâ'. Sè èjellassaghi sareng Kè Fauzan, Bidhâr Fauzan para tarètan, ada empat anak laki, ada empat anak perempuan. Soghi ana', soghi, soghi ana', soghi, bâ' ma' ta' ajâwâb, Pa'. Soghi ana', soghi rejekkè, èlmo. Soghi ana', soghi, tapè bânnya' orèng ta' yakin nèka, ta'. Bângkè. Karena andi' ana' mèkkèrè popo', mèkkèrè pempes, mèkkèrè susu. Arè sèttong cè' berrâ'na, apa polè duwâ'. Nambâ'â polè, arè duwâ' ya berrâ', apa polè tello'. Ora nèten. Kabânnya'an nga' nèka akhèr ghâghâr ongghuwân. Karena adzon ka Pangèran korang para tarètan. Tapè beliau, masya Allah, nah, kèng jhâ' kaloppaèn, bânnya' ana' tapè bânnya' tarakan, mungkin koboi malolo cakang para tarètan. Tarakan polè. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ nèka berprasangka para tarètan. Sebagai ana', mon ompamana samangkèn nèka berhasil, para. Okoranna berhasil. Nèka jhâ' aromasa ollèna dhibi'. Jhâ' aromasa perjuanganna dhibi'. Betul kita berjuang, tapi 90% kaulâ yakin keberhasilan seorang anak itu tidak lepas dari du'ana rèng. Sallallahu ala Muhammad. Ghellâ' kaulâ ngèssè'è neng è Situbanda, para tarètan. Kaulâ nerrangaghi ghellâ' masalah Nabi Ibrahim. Kadhi ponapa Nabi Ibrahim ka'dinto nyo'on ka Allah, nyo'on sopajâ ana' nèka terhindar dhâri maksiat sè palèng rajâ, napa? Syirik. Syirik. Sè èkakabâtèrè Nabi Ibrahim kassa', para tarètan, para hadirin, tako' anaknya terjerumus kepada kesyirikan. Nèka dhusa sè palèng rajâ, nèka sè èsebbhut è dâlem Al-Qur'an, para tarètan. Bukan masalah pencurian, perjudian, minum-minuman, perzinahan, pon para tarètan. Bânnè, yang dikhawatirkan justru kemusyrikan. Yang dipinta tako' nyembâ berhala, tako' nyembâ patung. Artèna Nabi Ibrahim nèka, para tarètan, para hadirin, bâkto andi' ana' sèttong pertama, Nabi Ismail, dhâri rajina sè nomer duwâ', kabâlâ kadâ'. Bukan pajhât nomer duwâ', Pak. Nomer sèttong kan Siti Sarah, nomer duwâ' kan Siti Hajar. Dhâri Siti Sarah ngaghungè pottra Nabi Ishak, dhâri Siti Hajar ngaghungè pottra Nabi Ismail. Dhâri Nabi Ishak toron Yakub, Yusuf, terros ka bâbâ Daud, Sulaiman, terros ka bâbâ. Dhâri Nabi Ismail terros ka bâbâ dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka rajhi sè dhâri nomer duwâ', para tarètan. Sè èpènta sareng Nabi Ibrahim ka'dinto napa? Jhâ' sampè', "Ya Allah, ana' poto kaulâ nyembâ berhala." Karena jelas-jelas orèng nyembâ berhala nèka tersesat. Apa yang terkandung di dalamnya, para tarètan? Jhâ' yen bâ'-abâ'ân nèka kodhu mènta ka Allah sopajâ ana' poto salamet dhâri kamaksiatan sè palèng rajâ, aropa di hadapan kita hari ini, para tarètan. Bâ, mungkin syirik-syirik khafi ka'rowa, sè mar-samar, bânnya' mangkèn. Di TikTok banyak, di Facebook banyak, di Instagram banyak. Bahkan semakin, masya Allah, orang-orang menghambur-hambur, Ki. Maksudnya, apa namanya, berbangga-bangga. Seporan-seporan, masuk ke gereja dengan isyarah-isyarah yang seperti itu. Hati-hati. Kesyirikan hari ini, para tarètan, sènga' sobung carètana orèng Yahudi bân Nasrani ridha ka bâ'-abâ'ân, mon ta' ghellâ' bâ'-abâ'ân noro' ka aghâmana. Segala cara apapun, bahkan di media-media sosial. Panjhennengngan perhatikan hari ini. Kadhi ponapa, para tarètan? Tèngalè. Jhâ' bân-sarombân nèngalè film kartun. Tako' pottrana sampèyan pas nèngalè film kartun, ngastètè, abâsi. Di dalam kartun itu tako' bâdâ konten-konten yang mengarah kepada kesyirikan. Hari ini, mungkin ta' ènakrèna bi' bâ'-abâ'ân sebagai rèng seppo. Tapè ana' nèka bisa ngarekam, non, bâca rèng nyamana daya tariknya poran kartun ka'rowa, para tarètan. Sehingga èabâsin, padahal di dalamnya, hati-hati, konten sekarang banyak. Konten kesyirikan ada, konten maksiat ada, konten LGBT bâdâ samangkèn nèka. Hati-hati. Orang tua-orang tua samangkèn nèka kodhu mellè' IT. Harus aktif di media sosial. Ghi mon ompamana ta' terro aktif neng media sosial, para tarètan, para hadirin, anaknya cegah, jhâ' sampè' neggu' HP, sanèka. Tapè masa bisa? Samangkèn nèka. Nèka napa bhunten? Tekka bapa'an ngelarang, jhâ' rèng emban sè nyoro kadhâng, para tarètan. Bâgiyân napa bhunten? Bapa' bi' ibu bhuru ngaju pon, anu la, Pak. Emban apa ella, Cong, nèser, Cong. Ajâ tang kompoy satu-satunya, Cong. Iyâ, dâ' remma, Cong. Lah. Bâdâ sobung? Embiyan ghânèka. Sallallahu ala Muhammad. Dampak buruknya, non, yang dipikirkan hari ini, hari ini. Loh, jangan dikira, jangan dikira perkembangan zaman, perkembangan canggihnya teknologi hari ini tidak disusupi oleh pemikiran-pemikiran negatif. Jangan disangka, para tarètan. Kalau mungkin tidak bisa menghentikan majelis-majelis ilmu dan majelis-majelis sholawat, bâtek ka media-media sosial. Semakin hari ini. Makanya kadang bâdâ neng video-video, bâdâ neng tayangan-tayangan TV, bimbingan orang tua. Mungkin boleh anak melihat TV itu, tapi harus didampingi orang tua. Tapè terkadang bâdâ polè, bâdâ jhughân para tarètan. Bâkto ngabâsin, pas bâdâ adegan-adegan, pas ana'na atanya, rèng towana ta' bisa ajâwâb para tarètan. Padâna bi' lambâ' dân kaulâ dhibi'. Bâkto ghânèka kan nyaman kartun na'-kana' kènè' para tarètan. Sala pajhât. Kaulâ nèngalè video, bâdâ ghâmbhâr, ghâmbhâr kartun. Tapi itu merepresentasikan kelahiran anak dari rahimnya orang tua. Jadi pas bâdâ ghâmbhâr nga' nèka kèng dâri pèngghir para tarètan. Pas keluar anak dâri bâbâ. Oh, ca'na kaulâ bâkto ghi' ghânèka. Oh, berarti engko' orè keluar dâri anu, ca'na kaulâ para tarètan. Tapè bânnè dâri anu, dâri budi, sè budi. Sè budi. Lah, ketika kaulâ atanya, para, ta' bisa jawab. Hati-hati, anak hari ini, ini cerdas, non, pertanyaannya, non. Pertanyaan anak hari ini, ini cerdas, ètabâng, embiyan. Èngghi napa bhunten? Wah, ètabâng. Kaulâ bhâi mon ètabâng bi' ana', la ta' bisa jawab, la dâremma polè jân kaulâ para tarètan. Makanya, ajawab pertanyaan anak hari ini, ini akan mempengaruhi 5 tahun, 10 tahun yang akan datang. Karena kan, mon orèng seppona ngajhârin carpak, kebiasaan carpak. Nga' samangkèn. Lambâ', lambâ', lambâ' ghi' kaulâ, lambâ'. Jhâ' kaluwaran rè-sorè. Bâdâ bi-ibi. Bukan sanèka. Èngghi napa bhunten? Tidak ada media sosial dulu, sobung. Jhâ' kaluwaran rè-sorè bâdâ bi-ibi. Akhirnya ta' keluar. Bayangannya kita waktu itu, bi-ibi rè rajâ. Atanya, "Nga' sapa bi-ibi rèya?" "Oh, rajâ. Bâ'ân mon keluar kèdhi' èrep." "Èrep è dimma?" "È bâbâna sosona kowa, para tarètan." Buku enga' kaulâ ghi. Yang tertanam dalam pikiran, "Oh, berarti rajâ anu berarti." Nah, nèka kan carpak. Kaulâ nèka korban kebohongan jhughân, para tarètan. Mangkana sampè' samangkèn enga', hati-hati dalam menjawab anak-anak. Labu, samangkèn nèka labu, jebret. Lari ayamnya dâi, wah. Anu PTN lah, ya. Pokokna cem-macem pon, èco-koco karo. Hati-hati. Napa polè samangkèn, non? Banyak video-video reels, tayangan-tayangan 30 detik, 20 detik. Yang di dalamnya tidak difilter. Bâh, sobung filter, no, neng filter mbiyan. Kalimatnya itu tidak disaring mungkin. Anjir, sanèka karo berarti kan. Bâghi napa bhunten? Bâh, kaulâ nèka pernah ghi kennèng. Pernah ngèssè'è neng sala sèttong masjid, Masjid Al Hasan kaulâ ghi enga' Molotan. Sè èssè'è na'-kana' kènè' kabbhi berarti kan. Bu'-lembu' karo. Na'-kana' bu'-lembu' napa sè èssè'è nè? Ta' bisa, Pak. Aghâ' ngèssè'è buru ka kassa'. Ngèssè'è la buru ka kassa', berka'. Pokokna ènger. Wah, arèya ta' bisa jâ. Akhèrra kaulâ andi' akal. Beri pertanyaan, "Siapa yang mau uang?" Ngacung kabbhi. Kasih pertanyaan. Dua, tiga pertanyaan kaulâ enga'. Sè terakhir, sè binè', saya tanya, "Berapa kali dada Rasulullah dibelah?" Ajâwâb, "Tiga kali." Asllina kan pa' kalè. Dhâddhi kaulâ ajâwâb, "Salah." Ngoca', "Anjir." Iku berarti. Lah, hari ini, hari ini, Pak, nga' ghânèka. Ternyata tantangan zaman hari ini tuh berat bagi orang tua. Bah, hari ini kan orang tua kan simpel, no. Ana' terro ta' nangès, beri HP. Bâdâ sobung? Ama orèng. Beri HP. Sehingga apa? Dia akan asyik dengan dunianya, ta' mikirin orèng laèn, pas. Terus apa yang terjadi? Orang tua ketika memondokkan anaknya di pondok, ngèrèm ana'na, ana'na bânnè kerrong ka rèng towana, tapè kerrong ka HP-na. Bâdâ sobung? È kanto sanèka kèya. Padâ neng compo' sanèka kèya, berarti. Ma' dâ' iyâ satèya, jân. Dan itu terjadi ketika ngèrèm para tarètan, masya Allah, ana'na muka Facebook dan lain sebagainya, taghâr lapar, èdulâng bi' rèng towana. Mè' torot, Bu, tèghâlna ponon. Sè pentèng pernah, èwa. Sè pentèng ta' nangès. 3 jhâm ètoguwin bi' ibun. Akhèrna apa? Ibun sè kerrong ka ana'na, ana'na kerrong ka HP. HP-na. Bahaya ta' bahaya? Anèng bi' bâghi bi' empèyan ko HP berarti. Ca' bahaya, tapè bâghi HP. Sallallahu ala Muhammad. Nèka non, hari ini. Makanya kita kembali. Kaulâ terus terang, tahaddusan bi ni'mah, kaulâ. Tahaddusan bi ni'mah. Sampai hari ini saya tidak pernah membelikan HP ke anak. Ma' kodhu mellèyaghi para tarètan. Neggu' HP èterrammaghi, èterramen bi' kaulâ. Neggu' HP. Èsabâ' HP-na, Bang. Na, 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 iyâ. Bângkè. Saya bilang ke anak, "Nak, kamu sudah, sekarang jangan lagi, kamu main aja sudah. Main." Kan lambâ' kan aos main cor-kocor kunci karo. Kan samangkèn sobung, pon. Main kasti nèka sobung, samangkèn COC. Samangkèn nèka, samangkèn nèka ghânèka para tarètan. COC karo, pon. Duh, ya Allah, skin-skin apa jân samangkèn nèka? PUBG, PUBG napa sih? Èngghi. Kaulâ ngabâlâ, nèka tahaddusan bi ni'mah. Kamu main aja sudah, main sepeda, main apa, terus sudah. HP itu bâdâ bâjâna. Kamu nanti kalau sudah besar, ta' kèra ta' neggu' HP. Bhâkal neggu' HP. Bi' kaulâ sampè' samangkèn ana' kaulâ èsiyappaghi, pon, èghâbâyyaghi Google bi' kaulâ berarti. Èghâbâyyaghi email, Gmail, nyama tong-sèttong èberri' kaulâ. Sèttong sa'at èbâghi bi' engko'. Kenapa? Kita harus bisa memperkuat pondasinya anak dulu, berarti. Bâ, samangkèn kalau sudah kadhung muka reels, boh, kalau kadhung sindrom, kalau sudah kadhung tantrum apa gitu, jhâ' tèdung tahan ngaka' sanèka'an kèya nèka, para. Samangkèn. Bâdâ kanca ana', ana'na kanca kaulâ nèng è Malang nèka, èpamondhuk nèng è Coppo'. Karena liburan èpamondhuk nèng è Coppo'. Nèka pon sudah kadhung akut nèka, non. Mon kadhung neggu' HP nèka akut, pon. Ta' neggu' HP nèka ta' nyaman, ton. Ghâtel la nang berarti. Sabâ' nèng pondhuk posang, non. Sè nganu HP nèka posang. Tapi mau gimana lagi? Yang kita harapkan yang terbaik bagi anak. Belum masih bahayanya signal, bahayanya radiasi, bahaya ini itu dan sebagainya. Kan banyak semakin. Anak-anak kaulâ kan mon neggu' HP, èpatao ma'rifat sè keluar ka'rowa gara-gara sè neggu' HP, akhirnya ta' ghellem sè nèka berarti. Anapa? Karena di dalamnya banyak konten-konten dewasa yang bukan seharusnya dia lihat. Bânnè bâjâna neggu' ka'rowa neggu' semakin. Semakin nèka. Bânnè bâjâna, akhirnya apa? Banyak anak dewasa belum waktunya mangkèn nèka berarti. Loh, kan banyak terjadi. Masya Allah, anak SMP berpesta pora minum-minuman. Anak SMP. Lha, mon nèka mon ta' nèngalè dâri media sosial nèka, nèka dâri kamma ghânèka? Semakin nèka, non. Ini tantangan orang tua hari ini. Sè èkakabâtèrè napa, Pak? Sè èkakabâtèrè. Tako' apa yang dilakukan anak karena sebab lalainya orang tua, pas rèng seppona sobung omor, ètono neng naraka gara-gara kalakoanna ana' neng è dhunnya. Sè èkakabâtèrè nèka, Pak. Mangkana mumpung ghi' ta' tellat. Saat ini konten-konten, kaulâ mabâliyâ polè ka internet, konten-konten yang ada itu kan konsumsi kaangghuy orèng-orèng dewasa. Kalimat-kalimat yang tidak sensor, bahasa-bahasa jorok. Itu kadang rèng towana ta' ngajhârin, ana'na ollè dâri YouTube, dâri TikTok. Loh, samangkèn, lambâ'-lambâ' yang kita tahu, karnaval-karnaval lambâ' nèka para tarètan, betul-betul isinya kreatif. Karena karnaval ka'dinto mengiringi hari ulang tahun atau dirgahayu kemerdekaan Indonesia, biasanya konten atau parade-parade yang dibuat saat karnaval itu kan mengingatkan zaman-zaman dulu. Bâlândhâ, perjuangan ini. Samangkèn jhâ' rèng tari-tari Paraguay ka'rowa. Sè ka'-sanèka'an ka'rowa. Ngghi napa bhunten? Bâdâ sobung? Obbhâr apa san-mèsan? Masya Allah, lèbât è adâ'ân pondhuk, ta' andi' sopan sakalè, sound system èparanyèng, bos, bos. Mata ghâr sanèka jân kaulâ. Apa sudah tidak ada akhlak? Apakah sudah tidak ada tata krama, kesopanan? Ngangghuy kalambhi terbuka. Sè nèko na'-kana' kènè'. Èngghi napa bhunten? Kan anak-anak kecil itu yang melihat parade-parade. Lonjong. Joget ngala' sè nyaman. Bâdâ sobung? Ada ternyata. Kira-kira itu korban apa? Korban apa? Korban TikTok karowa. Diakui atau tidak hari ini, saya tidak butuh pengakuan, karena memang adanya seperti itu samangkèn nèka para tarètan. Apa ca'-oca'an samangkèn? Mon ta' noro' zaman, napa can? Parno napa can? Napa can? Kalau sekarang, kalau tidak ikut zaman itu ketinggalan itu. Terus mana nilai-nilai perjuangannya hari ini? Nilai-nilai joget bânnya' mangkèn nèka para tarètan. Masa anak-anak kita, Masya Allah, samangkèn nèka gara-gara demam TikTok dan lain sebagainya, para tarètan, para hadirin. Kan bâdâ na'-kana' sè, duh, ya Allah, dâ' masih ngoca', sè ajoget ngebbor karo, Pak. Samangkèn kan ada. Seperti itu, ya Allah. Kita tidak bisa menghalau hari ini. Bâbân ta' bisa. Mau di-stop gimana? Jhâ' nyaman pon media sosial. Mon kadhung tersebar, dek, malarat pon èpabâliyâ. Padâna bi' copa' karo èjhilâ polè. Mola kadhung keluar, masa' pas èpamaso'a polè? Kan ta' bisa. Padâna bi' sanèka samangkèn nèka media sosial. Sekali ngirim, hati-hati. Sekali a-posting neng story, niat "Ya Allah, mon pajhât bhâghus, moghâ-moghâ ollè ghânjhârân. Bismillah." Tek. Lah, nèka ollè ghânjhârân. Kalau seandainya konten yang sampèyan taro', sè sampèyan sabâ' èkèrèm, bermanfaat. Lah, samangkèn nèka, Pak. Terus bagaimana kita mengajarkan anak-anak ini? Filter atau tayangan-tayangan di media sosial sudah ndak bisa disaring pon. Kalau seandainya kita tidak memperkuat terlebih dahulu pondasi agama, akhlak anak, para tarètan, suatu saat kaulâ kobâtèr anak-anak nèka bisa alabân ka rèng, bukan bâri' bâdâ. Sè nyuting ta' ghenna polè, para tarètan. Ana' bi' ibu atokar. Èsyuting. "Guys, ini anak dan ibu atokar, guys." Bengki. Ana' bi' ibu salang ca'-koca'an, non. Loh, ketika anak kita yang melihat itu, oh, berarti boleh ya anak melawan orang. Lah, ini yang bahaya. Kan sudah tidak ada lagi nanti "wabil walidaini ihsana" karo. Ka orèng lakè', ka orèng seppo kodhu berbuat bagus. Karena napa? Karena èmaso'en TikTok, tayangan-tayangan akadhi ka'dinto. Katanya kita ingin anak baik, anak soleh, para tarètan. Waladin soleh yad'u lahu, anak soleh, anak bagus, sè ghellem adu'aaghi. Gus Dodong, malam ini makompol kaulâ bân ajunan sebagai bentuk bhâktèna ana' ka rèng seppo. Tiap malam ètawassulin, bânnè ghun bân taon malolo, bah, bân taon atawassul, bân malem ta' atawassul sakalè berarti itu. Kalèro. Dan ini juga mengajarkan kepada kita bahwa kita sadhâjâ ka'dinto pernah ngaghungè rèng seppo. Èngghi napa bhunten? Dari sini kita belajar, orang tua kita, kita kirimi Fatihah. Dari sini kita belajar juga, dâ' remma sakèrana ajhârân rèng seppo sè lambâ' ka bâ'-abâ'ân ongghu-ongghu èamallaghi, ma'lè rèng seppo noro' bhunga, noro' senneng neng alam barzah. Alhaqna bihim, non, paghi' èpatapangghiyâ sareng Ghustè Allah neng è alam barzah otabâ neng alam akhèrat, ana' kalabân rèng seppo. Mari para tarètan, hari ini kita introspeksi lagi. Kita jaga anak-anak kita. Kita jaga akhlaknya, kita jaga pendidikannya, kita jaga, napa nyamana ghellâ', konsumsi ini ka, HP-na nèka. Boleh kalau memegang HP, pakuat kaadâ' akhlakka. Karena samangkèn gelombang media sosial nèka rajâ berarti. Fitnah di mana-mana, terutama fitnah pendidikan, kaangghuy ana', akhlak, konten-konten yang dewasa dan lain sebagainya. Semakin ini para tarètan yang mungkin bisa menjadi renungan kita bersama hari ini. Jhâ' yen kaulâ ajunan cè' terrona rèng seppo nèka mèsem neng alam barzah. Èngghi napa bhunten? Bhunga senneng neng alam barzah. Bhunga kalabân kalakowanna bâ'-abâ'ân, kalabân akhlakka, kalabân istiqomana. Du'aaghi jhughân Pondhuk Riyadul Husnan, moghâ-moghâ nèka berkembang, santrèna sè bâdâ neng ka'dinto èlmona barokah, manfaat. Moghâ-moghâ bisa istiqomah, nyambung terros dâ' ka Kè Husnan, Kè Husnan dâ' ka Kè Seppo, para tarètan. Moghâ-moghâ nèka bisa dhâddhi andhâlân paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para tarètan renungan kita bersama. Mon almarhum Kè Saiful Haq, insyaallah kalabân dakwana, kalabân istiqomana, insyaallah cokop beliau pon, bi lebbi nèka pon para tarètan. Beliau neng alam barzah pon amal bhâi pon insyaallah bisa dhâddhi jaminan paghi' apolong neng sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Kita doakan, sè èdu'aaghi nèka na' potona. Kalau almarhum Kè Saiful Haq, napa sè èjellassaghi Kè Fauzan ghellâ', para tarètan, perjuangan di dunia sudah cukup. Secara zahir, napa polè secara batin, semma'an ka Ghustè Allah. Istiqomana para tarètan. La, sè berrâ' nèka kadhi ponapa ngalanjuttaghina parjuwanganna rèng seppo. Sakèran istiqomah, rèng seppona. Sè penting nèka rèng seppo, bhunga. Padâna bi' embiyan, non, padâna bi' embiyan samangkèn. Ngabâsin ana' berhasil, bhunga. Padâna nga' ghânèka pagghi' neng alam barzah, rèng seppona bâdâ alam barzah, ngabâsin ana'na berhasil, nerrossaghi parjuwangan rèng seppo neng alam barzah bhunga. Ghâ-moghâ manfaat. Kirana cokop 45 menit para tarètan, kita merenungkan bersama untuk perkembangan zaman ka'dinto, bagaimana kita seharusnya bertanggung jawab sebagai rèng seppo, kaangghuy bisa adidik ana', ajâgâ ana' sopajâ berakhlak, berakhlakul karimah, sakèrana ongghu-ongghu bisa aparèng manfaat, bân jhughân bisa aladhin ngabdi dâ' ka rèng seppona. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa kaulâ atorraghi, ngèrèng kaulâ ajunan para tarètan nyo'on ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan èparèngè atè sè bhâghus, atè sè bhendher, atè sè lemmes. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan èparèngè istiqomah. Amin. Istiqomah sè ngajhâr, Amin. Istiqomah sè ibadah, Amin. Istiqomah sè ngabdi, Amin. Istiqomah sadhâjâna, istiqomah dhâddhi rèng lakè' sè soleh, Amin. Istiqomah dhâddhi rèng binè' sè solehah. Amin. Al-Fatihah.